he māfana ʻo e efiafi ni. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku fakahoko atu, tauʻolunga ia ʻa e ongo mātuʻa, Tupou pea mo Sione Masi Fuavao, sētuata taʻu lahi ʻi he sētuata fale he falelotu fakamolemole. Efiafi ni, mau lele mai pē ʻEiki Nōpele ke fai ha taliangi kiate koe pea mo e kolo. Kiʻi fefine ʻoku ne fakahoko e tauʻolunga, ko e taha ia e lautohi fakasāpate ʻa e falelotu fakamolemole. ʻAho ni, kuo ne ʻi heni, ko Siutaisa Tupou Manuopanga. ʻOku ʻi heni ai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sione Mafi ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Tekiteki ʻo e tauʻolunga ʻo e ongo mātuʻa ko eni mo e manatu ʻofa mo hono fakamanatu, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Mālō. Mālō, ko e tauʻolunga hoko, kuo fakahoko mai kuo maau e tauʻolunga ʻa Seini Manuopangai, pea te u tukuange kia Mōsese Tekiteki ke ne fakahoko atu.